Ni program inanso ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Dzina langa Blessings Chileuka, tikulandireni pakanema komanso tikulandireni ku wireless MBC Radio 1 osaiwala ma community radio stations, ma wireless madera mwathu mosiyanasiyana omwenso mukumapereka program imeneyo kwa omvera anu mzigawo zosiyanasiyana mdziko muno. Tiyeni tikhale limodzi. Program ya Timvetse cholinga chake chenicheni nkuti tidzidambasula bwinobwino nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno, ndi cholinga choti kumapeto kwake inuyo muzimvetsetsa nkhani kuti zikuyenda motere, zili motere. Tiyeni tikhale limodzi. Sindili ndekha, ndili ndi Timothy Kateta. Ndaulandira Timothy. Zombo kwambiri Blessing. Timothy Kateta ndi mmodzi mwa atolankhani athu konkuno ku MBC, komanso ndili ndi Steve Dakalira. Ndaulandira Steve. Ndathokoza. Zombo kwambiri. Nkhani tili nazo zingapo, koma nkhani yomwe tiyambirire yomwe yangochitika osachedwapa bungwe limene la MEC tsopano lili ndi wapampando watsopano amene ndiyemwe ayendetse chisankho chomwe chikubwerachi ndi zina zonse zomwe zikhale zikuchitika kubungwe limenelo la Malawi Electoral Commission. President Dr. Lazarus Chakwera kugwiritsa ntchito mphamvu zake wasankha ndithu amene wandi Justice Annabel Mtalimanja kuti akhale chair wa bungwe limenelo la MEC. Komanso asankhapo makomishonala ena awiri, Abusa Philip Kambulire komanso Dr. Limbikani Kamlongera omwe ndi makomishonala bungwe limene. Mwina Mungu yambirira kanthawi kena kake ndi yankhule ndi Mr. Sangwani Mafuliro kuchokera ku MEC, koma tikudikira zimenezo. Timothy, nkhani imeneyo koyamba wayilandira motani? Izizi zomwe zimayenera kuti zichitike chifukwa amene anali wapampando wa bungwe la MEC amene wanda Justice Chifundo Kachale term yawo inapanga expire. Mwina kuyambirira tisanakambe za amene asankhidwa posayidwa pa Talimanja Annabel Justice tingoperekabe credit kwa Chifundo Kachale chifukwa ayendetsa bungwe la MEC pa nthawi yomwe after kunachita chisankho cha 2019 kenaka wajana zapanga oversee chisankho cha 2020 chinali chisankho chomwe chinali very unique. Chisankho chachibwereza chicha chimene cha 2020 chinali very unique and it was a very challenging moment kwa Chifundo Kachale kupanga oversee chisankho chimene mpaka nazotsatira zake zonse ndikuchitika. Kenaka we now have a new government following chisankho chimene nditiye ndati ayamikire kwambiri ifukwa anagwira ntchito yabwino kwambiri during that time. Ndiye ndi munthu amene ndithu iye ayitenda kuvulira chipewa chifukwa chena kuti anagwira ntchito imeneja pa nthawi yomwe it was a bit challenging politically, there was tension, komabe he managed to actually handle chisankho chimene chija. Kenaka apa president afotokozera Blessings kugwiritsa ntchito mphamvu zawo asankhaso tsopano Justice Annabel Mtalimanja kukhala chairperson wa bungwe imene la MEC. Ndi chinosangalatsa kwambiri pano in this case tikuona no aspect ya women empowerment. President Chakwera akumanenetsa kuti zina mwafundo zomwe akhala kuzitsata kwambiri ndi kulimbikitsa kwambiri nkhani yona kuti amayi azikhalanso ndi maudindo osiyana, maudindo akuluakulu. Now in this case apezekanso kuti asankha ndithu Annabel Mtalimanja kukhala wapampando bungwe imene la MEC ndi chinosangalatsa kwambiri and ndikukhulupirira kuti amayi ambiri dziko munakondera nayo appointment imene chifukwa kuti it only means kuti ndithu amayi akupatsidwa ndi maudindo akuluakulu makamaka ma key positions kandi boma ka in the private sector zikuchitika ndithu ndizosangalatsa kuti ndithu amayi Annabel Mtalimanja apatsidwa udindo umene. It's really a very challenging position, we should say, because he'll be the one responsible to actually handle the next elections. Chisankho chimene chindija next year, September. They obviously, now also it will be a big challenge, a big task, but being somebody, I mean, you are in the judiciary, in the experience, then pakanafika kuti president kwapanga entrust kuti let me appoint her into this position. Ndishona kuti I hope achilandira ndipo it's a big challenge koma ndithu adzagwira ntchito just like mene agwirira ntchito makamaka Justice Chifundo Kachale. Wayamba kuno kwambiri watipasa background komwe tikuchokera komanso titili pati Steve, nkhani imene wayilandira mutani? Ndi nkhani yofunikira kwambiri
kumtundu wa Malawi. Chifukwa chani ndikunena choncho, mukumbukira kuti chaka chamawa chomwechi cha 2025 anthu feti khali tikachita chisankho tikukaponya voti moti pano tikunena pano we are just 15 months away tisanachite chisankho chimenechi mwezi wa September 2025. Ndiye zimakhala bwino kakhala kunena kuti ndithu nyumba makonzeratu mwasesasesa mose mmene makona mose makangaude chani kuti mukamapita mukapanga zimene zero mukapita kukachita voti mukhale kuti everything is in place. Mwachitsanzo pamene pakuti musakhale ma vacancy ama commissioners kuti ayena kapena tenya yawo yapita iyayi even chairperson amene mmene kuti ayi nthawi yatha ndi maganizo tsopano kuti magabu amene zilimo ngati takhala kuti sapangidwa filu mu nthawi yachangu kapena kuti mu nthawi yoyenerera zitithera bwanji especially nthawi ngati imene yona kuti ayi chisankho ndithu changotsala miyezi ndiyesa 15 ndiye ndibwino kuti pakadali pano anthu amene wasankhidwa kuti ndithu alowe mu office mwina kapena ndingoyamba kaye chotero tisanapite patali. Chabwino, ndili ndi mneneri wa bungwe limenelo la MEC Sangwani Mwafulirwa. Mr. Mwafulirwa, ndikhulupirira mukundimva? Chabwino, pali nkhani imeneyo ndi president wa dziko lino wasankha makomishonala awiri kuphatikizapo wapampando wa bungwe limenelo la MEC. Mwina mungophera mphongo kuti zachitika motani? Ndifuna nditenge nthawi ndifotokozere kuti anthu amvetsetse bwino ndikamati kuti president wa dziko wasankha makomishona kapena wapampando wa Malawi Commission. Ndondomeko yake imayenda zimakhala motani. Choyamba chotanthauza kuti makomishona amene kuphatikizapo wapampando amayenera kukhala pa mpando pawo kapena ofesi mwawo kwa zaka zinayi. The additional now, Justice Dr. Chifundo Kachari, Komatso, Commissioner Awi, Dr. Anthony John Mukumba, Komatso, my Olympian Judge Yuri. That is now for the matter 6 June 2024. Then don't know me about Yodi, it's a different service in the Sake, or Mao, Imakara Montere. The time, the minute, zinapeza mavoti osanyemera candidate set pachisankho cha 2019 ndizimene zimayenera kupereka maina atatu kwa president. Kuyambira kwenikweni pamaina atatu amenewo president akamakasankha amayenera asankhe poyang'anira kuti chiwerengero cha aphungu a nyumba amalamulo zibani zimene zinazo bwanji. Ngati zisankho za 2019 zibani zimene zinali zoyenera kupereka maina zinali za EPP ndi MCP. Chifukwa chake pamene tinkapita ku zisankho cha 2019 chibani cha DPP ndicho cha MCP zimene zinapereka maina. Ndikuona mu commission watu amene analimo kunali makomishona 6. Kwa mukumbula kuti chitambo kusisankho cha 2020 kunali mulandu mu koti umene unalokuza kasankhidwe ka makomishoners. Wodi koti linanena kuti makomishona 4 amene anasankhidwa nthawi imeneyo sanasankhidwe motsatira ndondomeko ya lamulo. Chimene chinapangitsa kuti amene achotsedwe komanso zibani zimene akupereka maina awo zipereke. The one to 6 have been another time awiri analibe mu office. Koma fellow amena kusankhidwaso. Ne kusankhidwapo adati analojekera ku Malawi Congress Party mmozi ku DPP. Ne pano pamene makomishona awa temu yawo inataba 6 inali yokuti anali awiri aja anasankhidwa olendo yajirira akuchibani cha Malawi Congress Party. Lema lipina ndi malamulo chibani cha Malawi Congress Party chena kukhaso ndi makomishona atatu. Chifukwa chibani chimene akulembera a president kwa apasamaina kuti pamene amiyo asankhe. Ndafotokoza lingana ndi nkhani ya commissioners. Kunkhani ya president ya chairperson kuli Judicial Service Commission
imeneyo ndimene imapereka zina kupanga nominate kwa president kuti musankhidwe. The president pamene akusankha mayina amakomishona kapena chairperson amasankha pa mayina amene aperekedwa kwa iwowo. N'chifukwa chake tikulengeza kuti apresident asankha Anabel Manja kukhala wapampando watsopano ku Malawi Electoral Commission. Mwachikuwe kunena kuti zinalo limene linachokera ku Judicial Service Commission kuperekedwa kwa president kuti president asankhe chimodzimodzi ku makomishonari. Ndoti mayina anachokera mchipani chimene akupereka mayinawo chimene chijamala Congress Party ndipo president asankha pa mayina amenewo. Ndi makomishona awiri amene asankhidwa ndi Reverend Philip Ambulire komanso Dr. Lizani Kamlokera. Ndiwo akusankhidwa kwawo kuyambira pa 7 June 2024. Malingana ndi lamulo amene akukhala mu ofisi zaka 4. Ndiye kufikira pano tinganene kuti tili ndi full house kapena full composition ya commission imene ili motere. Wapampando Justice Anabel Manja, makomishona Richard Jakweteta, Dr. Emmanuel Fabiano, Reverend Philip Kambulire, Dr. Lizani Kamlokera, Dr. Francis Aza Okasaira, komanso Mari Caroline Uni. Imeneyo ndiye commission yathu. Mwakambapo kuti patakali panopo muli ndi full house zimenezi zithandiza bwanji ntchito za MEC pamene tikunkera ku chisankho cha 2025? Zithandiza kuti pena paliponse pasakhale kujejema kapena kuyima chifukwa chokuti mmene commission ingakhalire pa nthawi ina iliyonse ndiyo khazikitsidwa ndi lamulo. Ngati papezeka kuti pali kuperewera malingana ndi imene commission imene akukhalira chimatanthauza kuti ziganizo zimene makomishoni otsala pamenepo angapange ena akhozopita mawo kadandaula ku khoti kuti ngakhale awana akumana ndikupanga chiganizo ichi koma sanali oyenera kukwaniritsa kupanga chiganizo chimenechi chifukwa chakuti malingana ndi malamulo iwowa analipo operewera. Chabwino poti takambakale za 2025 anthu afuna amvetsetse mutapatsidwa mpata kulongosola kuti padakali pano mwina mwagunda mbali ziti ndi ziti pokonzekera 2025 pamene Justice Dr. Kachali akuchoka ngati kwa pampando wa MEC. Padakali pano mulipotani? Chimene ndinachita kuti tikangana chisankho cha 2025 pali maseba angapo akuluakulu amene tayenda. Choyamba chinali chowunika malamulo tinathana nazo. Chachipiri chinali kuwunika malire amaconstituency ndi mawadi tinathana nazo. Pano sitingazulikenso kuti ayi pamalamulo mukawunike constituency yakuti kunayakula mugawe bakale mukanali tinazisaba. Tili kunkhani ya masenta tamalizitsaso tinabasanthu kuti masenta anyuwani ndiyonse akale ndi awa. Ngakuba khali nkhani ndekuti ndikuna Malawi atatu ochepa kwambiri komano tikangana nkhani yonse ya masenta tamaliziratu. Kumene tikupitako tikuyang'ana nkhani yolembetsa anthu pagulu la voti. Tikunena pano kuti ikhala ndi kalendera wachisankho watsopano. Wina aliyense amene akuyenera kukaponya mkaundu wawo kukaponya nawo chisankho cha 2025 ayenera kudalembetsanso. Pamene ndikufuna ndichembepo chifukwa chakuti pa 23 Julayi chaka chino tili ndi zisankho zapadera ku Mwasawani komanso ku Chilaweni wadi. Pala anthu amene alembetsa mwezi uno wa Juni kuti akaponye nawo chisankho pa chisankho chimenechi. Komanso tili ndi mawadi ena awiri ku Mangochi imodzi komanso imodzi ku Limbuli kumulachi kumene kuti pamapangako chisankho ndoti atunso akalembetsanso. Koma anthu amene angalembetse apapo chifukwa kukonzekera chisankho chapadera tikayamba mu September anthu amenewo ayenera kukalembetsanso. Asakakhale pake kuti ndalembetsa chaka chomwe chino basi ndalembetsa chiphaso chomwechi ayi. Chiphaso chimene atenge apa ndichogwiritsa ntchito pa chisankho chapadera chimenechi. Tikamapita ku 2025
alese amenera kulembetsanso kugaula voti kuti adzakonye nawo chisankho cha 2025 kalembera ameneyu tizafuna wina alese abwerese chaunzika wake then ngachitali ena amene sanalembetse unzika tikukamba uno ndi mwezi wa June apitirepo akalembese asangokhala kuganizira kuti tizakalembetsa chaunzika pathawi yolembetsa mkaundu wa voti kupanda kukalembetsa chaunzika sitikukulemba munthu mkaundu wa voti chifukwa kugoyendera malingana ndi malamulo tione kuti munthu ali mkaundu wa unzika wa dziko lino kapena ayi ndipo mboni kuti munthu ali mkaundu wa dziko lino cha unzika ngati ena alipo amene amafuna kunyalanyaza kuganizira kuti tinapanga zimene tinapangire 2019 kuti wayenera kukhala apa wamene kukhala apa akalembetsa kwena ndikukalembetsanso kumene zimenezo ndikunena pano sizizakhalapo nechonde kuponya voti nkofunikira koma kuti mukaponye voti ndikuyenera kulembetsa ngati mwafunyana ndi kulembetsa simungaponye voti noti mwafunyana ndi ufulu wanu masodido wanu nechonde kalembetseni mkaundula wa unzika ife mkaundula wanu wa voti ya Septemba tisanafike Disemba tikhatamaliza tikasoma pamenepo tidakhala ndi kutsegula masenta mu February 2025 kuti anthu amene afuna kupanga matransfer apange kenako tidasegulaso masenta chamulipulayo machilipulayo kuti anthu akaone maina awo koma ndikuziwa kuti pano ayina akundimva ndi mashadi ndi amakonda kufunsa kuti nomination fees kuti ndizingati kuti munthu ayende nawo pachisankho malingana ndi lamulo Malawi Electoral Commission imayenera kulengeza 6 months isanafike ku nomination kuti nomination fee zakhala zingati ndi ayembekezere kuti mu November Malawi Electoral Commission izalengeza kuti ma nomination fees zingati pa ukhansala pa MP komanso pa president chinthu chimene angadziwe chokuti lamulo ndasintha kutenga nomination paper amene akupereka nomination fee ngati simunapereke simungalandire nomination paper ndi ngati alena afuna kuti ayamba kusungira ndalama ayambire kusungira zilibe palibepo mulandu wene kuyamba kusungira ndalama chabwino kulengeza mu November ife tidzasegula cha mu May April March April May kuti anthu azikatenga pa nomination paper tidzayamba kulandira mu June za president komanso za ma MP za makhansala tinazira mu April campaign imene ili yovomereza izayamba pa 14 July 2025 zikuoneka kuti malongosola zonse zomwe timanena kuti timvetsetse ndathokoza kwambiri Mr. Mwafulilwa zikomo kwambiri amene ndi Mr. Sangwani Mwafulilwa ndi mneneri wa bungwe limene loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission akambapo zambiri mwina ndisanafike kunkhani yathu yayikulu fati kukamba za acheya bungwe limene lilo koma akambapo mfundo zingapo imodzi mwa iyo ngati ukukumbukira bwino chisankho chapita chicha kumapezeka kuti anthu akupita kukomesa nthawi imene icha ndi nomination koma kunena kuti ndikatolere kaenda apapa kuti ngati walimba mtima yambiratu panopa kusonkha ndalama ukamakatenga fomu yako nomination yako ukalipiliratu konko zimene zimene zithandiza motani tiyambe ndi Katete zimene zithandiza kuti kudumpha dzenje nkulinga udaloni patali mene afotokozera Mwafulilwa apa onse amene ali mashado I like you edit the shadow mashado ndoni pano padayambe kukonzekera kaya apeza ndondomeko za mtundu wanji kuti apeze khobidiro ayina ndithu ayambe kukonzekera komanso aspect ina ndofuna kuti okhaokha amene akakhale serious pamene paketu ngatunga kumbuke kuno kwezi mazakhanga zimazalowa drama iyi ndi chabwana alisa ndi ufulu kuti akhoza kuyimira pa mpando ya public positions ka president MP councilor mazada bakuti awawa akuti akuzatane abwera kuno kuza
kuzatisangalatsa ngati ka drama kapena chani pamene afotokozera Mwafulira kuti ati ndiyambeni kukonzekera panopa ngati ndikuona kuti ineyo ndizoziyenereza kuti ndikufuna mpando wa president yambiratu panopa chifukwa pa president pachatu suri ndama yake nomination fee imakhala ya masewera imakhala ya ndi ulidi ndi capacity kuti exactly the same as mpando wa chani mpando wa MP imafunanso ndithu kale drama zokwanira the same as ukansala nde mene afotokozera mndana kuti anthu ndithu ayambirira kukonzekera panopa chifukwa imaoneka ngati nthawi ndipatali komati September zimaoneka ngati mpatali koma utatiuone mene wafotokozera kalenda amene kuyendera ndipo mpano ndithu kuti anthu amene afuna ma positions amenewa ndithu ayambe kukonzekera panopa komanso aspect yomandazana kuti mayina amazaperekedwa ndi ngati position ya chair ya zipani komanso position ya chair ndi Judicial Service Commission komabe mphamvu ibe makhabe m'manja mwa president because akhozoganiza da okay mwandipatsa mayina awawa mwina he can decide otherwise indi akhozoperekedwa chifukwa pamene pachana zafotokoza kuti povomereza dzina lija because mphamvu zili m'manja mwa president either kulivomera dzinalo kapena kukulikana zakhazuma chitikapo ndithu kuona kuti dzimayina ina kuperekedwa olokukana olive zimathaso kutheka kuti ndithu makamaka mapositions akuluakulu ngati amene chifukwa ina afotokoza kuti apapa polivomereza dzina limeneli chifukwa zinali ndiwo unada dzina mandipatsali mundipatse lina zinali ndiwo exactly president uvomeza kuti ndivomereze dzina la Justice Annabel Mtalimanja amene ali mayi ndi zinzosangalatsa ndifake ndi makamba nkhani ya aspect ya gender kuti azimayi ndithu azikhala ma positions akuluakulu ngati amenewa chifukwa ali ndi kuthekera kuti akhoza mapanga hold ma positions akuluakulu ngati amenewa ndi kumapanga perform to the best of their capacity to the satisfaction ya Malawi. Chabwino Steve ndacheza ndi Mr. Sangwani Mwafulira anakamba ku mfundo ina yomona ngokamba pamongodutsa kunena kuti kukwenera kuti kukhale full board ku make ndicho linga choti chisankho kukonzekera kuyende bwino komanso ena akamba kumbewu kunena kuti chisankho chabwino sichimachitika tsiku lomwe mukuvota ndi process komwe mwachokera maofisi ndokwanira bwinobwino mwaphunzitsa anthu moyenera mwina ukambapo zotani pa zomwe wakambapo Sangwani Mwafulira. Ndi nkhani yosangalatsa ndithu mmene afotokozera unoti ayi ali tsono ndi full house kunena kwawo kuja komanso ndimamvetsera mwachidwi ndithu ma step amene atengaja mafotokozo kuti ayi pano tachita chakuti timamvera limodzi ndi Amalawi now zikatero zimakhala kuti ndikuti anthu inu simukuchita zinthu modzidzimukira ndiye kuti palibe wandale kapena zipani zina ndi zina zimene zikhoza kubwera ndi kumadzadandaula kunena kuti iyayi ifenso munatidziwitse iyayi koma ifeyo koda commissioner awo abwera bwanji kuti nanga dzina ili laenda motani because izikusonyeza kuti ndikuti aliyense akutenga nawo gawo mu process imene yazisankhoyi kaenda opposition kaenda akuboma komanso ndikuti zofuna zokhumba za Malawi zikuganiziridwa popita kuti zimene zonse awa asankha achita ndi mmene aonera ukatswiri wawo katabwe wawo a judiciary nawonso through their judicial commission ndi kusankha kupereka mayina a president ndikuchita endorse kusonyeza kuti ndikuti it's an all inclusive process komanso menda chiloza all inclusive process ndise mphana pang'ono ndi Timothy nangasiyana nati ayi ndaizina akamakatenga anthu ma nomination fee ena ajama kuti chama tizaisa nthawi amene ali kumaimba phone hello kodi muli bati rani kwetu uli bati transport inavuka now pamene paja imene ndizofunikira kwambiri chifukwa yake ndi chani zimene zija zimati onetsera ku mtundu wa Malawi mwanena kuti izi maofisa amene officer a president maofisa a phungu they are not a preserve of the elite sinde kuti haiboti awali dzina ndekungoti aibasi chikakula patuka inesa kuti nawo ine ayisaise mwayi ndekone the process yoti ndithu it's an all inclusive process ndithu koma ndingogwizana nayenso Timothy amene akunena kuti apapa ndekuti kumbali ya amayi tapambana tikwachita empowerment ya amayi chakuti ayi tikamati amayi angathe ndikuti zimene zija mbali imene ka gender element imene ikugwira ntchito kusonyeza kuti amayi ndithu mdziko muno ambiri ali ndi kuthekera oti akhoza kukhala mu ma position of influence tikayang'ana Justice Annabel Mtalimanja si munthu wamba
akhala zaka ndi zaka ku judiciary ko agwira ngati ku high court kumene ali panopo ngati judge kumeneko andi ndikatakwe kumbali ya criminal law sizokhazo akhala konso ku commercial division ya ku high court kuja ndemona kuti mwe makhala milandu pambuti mwina au kanzi ukhudzana kampani chani zanga zimene zija ndikumapeza kuti munthu akupanga handle zinthu ngati zimene zija komanso chosangalatsa nchonena kuti ndi munthu amene ndithu ali certified ngati amati mediator kunkhani zezoti kuti mwina pali ma disputes pali kusamvana kuti iye kusemphana kwa mitundu kaya ndi za mawanja kaya za makampanizo kaya za kuti ndi munthu onena kuti nayenso ndikatakwe po yanjanitsa kapena kulunzanitsa mbali zingapo zione kuti mbali imene yamphamvunso kwambiri makamaka kubungula meke kwabasi zokhala pansi kukambirana chipanichi ndi phunguyu ndi phunguyu zimakhala kuti zochuluka kwambiri kumeke ngakhale so makomishona akumene kuti ayibwera ntiye tumbane mitu datini timvane bwinobwino kuti tigwire chimodzi tiyende motani so tili ndi chikhulupiriro ine ndili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti mayi amene wasukuti ngakhala president imene amachita endozi kuti ayi koma chairperson akhale uyu sikuti anangotengera kuti basi tingofuna ngokwaniritsa kuti ayi gender yende koma aona kuti mwa amayi amenewa justice amenewa judge Ntalimanja muli kuthekera komanso ngakhale mukati muone kwinakwa sokuti ndi madeya alo enawo makomishona abwerawo mukudziwa bwinobwino inu Dr. Kamulongera simasewera ndi mtunda ngakhale so ena amene alowawo ngonoti ayinde kuti apapo ndithu commission mpaka sangwano chamita mveka kuti akuyankhula ngakhale munyadilira kuti ali ndi mphamvu one of blessings mina just to chip in element yona yomwe anazafotokoza sangwani yomwe ili vuto pakati pa ife Amalawi element yomwe apanga zinthu at 11th hour makamaka pa aspect ya ife Amalawi mefe tikavote of course usangatsabe kuti umatu kamaona ma centers ambiri komwe kuli ma centers komwe apanga NRB registration ukumona this massive turnout ya anthu akumabwera kudzalembetsa zimene zofunika ifa amafulira tena kuti sikuti zageze kuti ati tikazatsa pano tikambe kulembetsa ndezikachitika ngati zinachitika za last years zoti ndikamakalembetsa za kalembera wachisankho komwe kuso ndikalembetsa za unzika ayi akunenetsa kuti tiye ndikalembetse za unzikazo panopa ambiri timakhanye mphwayi we like doing things at 11th hour kuti mapanga zinthu mwaphuma nonso pano kuti ndimafuna kukufunsa kuti sikuona kuti mwina vuto limene lili kugwapo chifukwa choti mwina sitiphunzitsa anthu mokwanira nthawi imene isanafika apa patu mmene wafotokozera sangwani wafotokoza bwino na kuti akunene atu panopa even iso ma areas omwe kuchitike maodzi omwe kuchitike ma by elections awuziratu kuti mukakavota apapa ngati mulibe chauzika musagenze kuti mukavota basi muzangokhala kuti ayi basi ndavota ndikagwisaso ntchito chomwechi ayi ngati simunalembetse chauzika mukalembetse ndithu pa nthawi yake pa nthawi yoyenera tinene zoona amabungu amayisetsa civic education imakhalapo koma ka element kamphwayi kachakuti ndikapanga 11th hour utati uonenso kwambiri ambiri nthawi ya vota ichi ambiri mada ndikavota mwina chakumadzulo pamakhala inde anzathu ambiri ena pamakhala chidwi achoti amachita kuchalira mwina kamati 4 o'clock adzuka akatani akaponya vota kwa pamazakhazo section yake ya anthu amakonda kupanga zinthuso kumapeto ndi mwina amafulira sana za anakhanga naye walaso pointira pajatu even nthawi yovoteranso yasintha ajatu azitsekula amalamulo atsopano azitsekula is it 6 o'clock ndikutseka 4 o'clock pamene kalekale muja amatomatseka 6 o'clock ndimapanga izo zomaunikirana nyale timangoyenda dzuwa panopa achitonenetsa kuti from 6 up to 4 o'clock ndiyeno zikutanthauza kuti ajamina amati ndikapita mochedwa ndikadikira kuti mizere itheka yaja apeza kuti mwina ikamaza kwana 4 o'clock izo mzoti atseka zinachitika ma elections anachitika ukalonga aja atambira madandaula kuti ife sitimadziwa atu kumapita kuti akavote 5 o'clock so zinthu ngati izi nzona kuti ife ngati kuno kwa MBC mokwiza ndi mabungu ena ngati amaleta omission takhala tikuya ntchito imene ndipo tipitiza kumagwiritsa ntchito imene kuwakumbutsa za malamulo amenewa chifukwa munthu ndithu zalephere kuvota ife magazeti zapita 5:30 ukavota malamulo ndithu asintha 6 o'clock kayambeni kupanga ndondomeko imene yovota 4 o'clock akutseka nthawi yomwe akamba kuti andikodi mezi makhala muja kuyamba kuwerengetsa nde zinthu ngati zinzona kuti Amalawi samazinyalanyaze iyayi tisamakhala anthu ogwa mphayi kuti ndikapangabe inezo zakalembera nduma ndikapita pakuti makhati kuli anthu then ndikapangabe imakhala nthawi kuti nthawi kupita koma otherwise apapa we now have the full composition ya Malawi Commission na also ndekuti ntchito panopa
sikuti akapeza kuti mu office muli mongoti basi mwangobwera nkumawerenga newspaper iyayi mu office munditu muli chintchito chachikulu chifukwa it's a cycle yona kuti nkhani yokhuza ndi chisankho imakhala cycle kuti simayina kuti mupume imayina kunkhala kuti ikungotanibe ikungopitirira chabwino wakambapo nkhani ya civic education umano mwina sitingadalire make yokha Steve achalichi amakhala ndi anthu nthawi zonse anzathu achisilamu amakhala ndi anthu nthawi zonse mafumu mbidzimu amakhala ndi anthu nthawi zonse komanso anthu amakavota nthawi zambiri amakhala ndi zipani zomazitsatira ukuona kuti magulu amenewa akuchita mokwanira akuphunzitsa tifati kumamva anthu mtsogoleri mwina wachipani akuluakulu azipani kupangitsa msonkhano mpaka kutha osatengapo nthawi kuwauza anthu awo kuti komatu kuli malamulo atsopano mudutse izi ndicho tenga kuti anthu abweraja akathe kumuvotera munthu ndipo nkhani imene ndi nkhani yayikulu kwa basi anena ndithu momveka apa mwafuliro kuti ntchito yokonza malamulo atsopano tinamaliza tinathana nayo now imayenera kukhala kuti pakadali pano zimayenera kukhala kuti ndithu anzathu azipani akangalika kandi mmachali chimipingo munenamo paliponse tsopano tikuwaunikira Malawi kunena kuti kodi kwenikweni malamulo atsopanowa akuti bwanji kodi nanga ma ward demarcation iwa zili motani andimene anena Timothy kuna kuti iyayi ngakhale nthawi yovota kumene nthawi idasinthidwa nthawi ndangati amene akudziwa ambiri mwina zimene zisakuzindikira ndiye ndi udindo ndithu umene aliyense amene ali ndikuthekera kuyenera kusenza komanso mwina kapena anzathu ako kumene ku chisankho house amene kuti ndithu mwina nawonso akangalike kuchita pachama amachita mati accreditation amachita ngati kuvomereza kuti ayi wandoyenera kuti akhoza kuphunzitsa anthu kuwazindikiritsa kuti kodi zinthu zazisankho malamulo azisankho zikuyenda motani chifukwa kuti penanso kulipo ena amene akhoza kubwera kulowera ntchito imeneyi kupezeka kuti ayamba kusokoneza anthu kumasocheretsa anthu now to avoid zimene zija amafunika kuti ndithu akhale kuti anthu azindikiridwadi kuti awa ali ndikuthekera athamange nacho chinthucho azindikiritsa Amalawi koma chinanso chopatsa chidwi nchonena kuti zikusonyeza kuti anzathuwa adakonzekera muchamati kugona pakati nkuyambirira awawa ndithu ndiye kuti ali nayo plani yawo ija strategic plan bwinobwino imene akumayenda nayo ndikumayitsata kuti pano tili step yanji pano tili stage yanji ndiye ndikuona ngati kuti zimene zathandizira kwambiri kuti no zizikhala ngati kuti no zinthu mwina zikuyenda bwinobwino popanda vinjenje ndithu moti tiyamikirenso kwa basi kuti ayi justice chifundo kachali ndi timu yawo agwira ntchito yamphamvu ntchito yopambana kutumikira ku mtundu wa Malawi imene anena Timothy kuti ngakhale zisankho zija zachibwereza zidachitika zija that was an emotive time nthawi yonena kuti ndithu kupanda kuzitenga bwino zinthu zikanapeza kuti mina sizikulongosoka kubalalika but here was a chairperson amene adabwera ndikumaoneka kuti munthuyu is level headed akubwera ndikumadziwa kuti chimene tikuyenera kuchita ndi chani malamulo tikuyenera kuwayendetsa motani kuti alemekezedwe ndiye ndikhulupirira kuti Amalawi sokunjako ali ndi chikhulupiriro mwa timu imene yatsala kumeneko timu imenenso ina imene yabwerayo kuzachita augment kuti ikhale full house ndi makamaka judge Anabelo Ntalimanja amene abwera tsopano kuti ayi akwaniritsa ndithu kutsirizitsa ndime imene ikubwerayi mwinanso ndikuyitengera meki chitsogolo kuposa pamene tafika apa wakamba bwino Timothy sanakamba kuyambirira kunena kuti Dr. Chifundo Kachali anagwira ntchito yotamandika kwambiri tiyembekeze zotani kwa chair atsopano Timothy apa patu mene anafotokozera Steve mene anayisanjira CV yawo sizochitaso kufunsa zonse zili bwino makamaka nazatsamira kwambiri pa element yoti ndikatakwe pa nkhani ya mediation she is a good mediator amene chifatu kuyanjanitsalo anthu kumatengeranso tutu ukadalwa padera sinthawe zonse malamulo zimafunika kukhala pasi ukatswirira muzaona kuti manja ena kukhala ndi ankhoso aja kuti ankhoso edu kukhala effective koma kha manja ena ankhoso zosatheka so I've liked a component ndimene kuti ndikatakwe pa nkhani ya mediation ndiye chiyembekezo cha Malawi nali yense nchona kuti the next elections is akhala successive elections odzapambana adzapambana moyenerera
amene adzalephere adzavomereze apapate kuti kakamba kuti opambana adzapambane moyenera zonse zimakhaso m'manja mwa commission kuti how does the commission handle ndechiyembekezo amanchona kuti commission imeneyi igwira bwino ntchito yake ngati imene anagwira ntchito Dr. Chifundo Kachali pa nthawi imene amene anafollows Steve ndi chimodzimodzi kuti Amalawi chiyembekezo athu chachikulu kwambiri pa commission imeneyi chifukwa so the next elections will be very exciting elections ndisankho chomwe anthu ambiri ndi chiyembekezo zosiyanasiyana nde meki yomwe ilipo panopa yomwe itsogoledwe ndi ajaji Anabel Ntalimanja ndiona kuti ipanga deliver chifukwa ndiona kuti alisa kuikhulupirira ndipo onse amene ali kumene koko ndi akatswiri komanso any successful elections imatengeranso unapereka chitsanzo kwa amene akupikisana nawo how are they delivering their messages chifukwa nthawi zina kuzokhala ndi commission yabwino komano amene akupikisana nawo in different levels kandi makhansala kandi ma MP kandi the topmost position yawo president kodi apanga deliver bwanji ma messages yawo chifukwa chisankho sitingangodalira commission yokha koma chisankho tidale wina aliyense amene akupikisana aja komanso ife Amalawi poyambira ife Amalawi sadzadandira kuti ndisina vote ayi tizavote moyenerera komanso amene akupikisana mipando imeneyi mautenga wakhale mautenga aja kuti akati kope kuti ine ngandifuna ndikamusankhe Blessing Seruka ndikamusankha chifukwa chimene akupanga deliver message yake akundipatsa hope akundipanga inspire osati ma messages amene tikupanga deliver pa nthawi ya misonkhano kumakhala ma message oti anthu aja kupeza kuti oti akati votera aja kuyamba kumatidera kukhosa mazona mamatha kwamba udakhosa awa kuti akuti chani afuna chani kweni iwe mwina anthu kuti anakonza kuti ndikasankha akateta papa ndi mmene ndikuwakondamo koma kupeza kuti anthu amakuti akhosa chifukwa chani mmene ukuzipangira conduct amene mmene kupangira deliver messages ako anthu osakhala inspired anthu sevini chilakolako kuti akavote sungutichokera chifukwa chani mmene tikulankhulira ma messages athu it will be very critical chifukwa ndopatsani chitsanzo Blessings ndi Steve mwina ino tikupikisana chisankho zinachitike kale ine mwina ndipo mayankhula maona kuti tikupikisana pa mpando wa MP ndamba kale Cherukayo amene akuona kuti azabera masankho masapota zanga amba kuti apa tsopano ngati uyuyu amene tikumudalira ife kuti azabisene ndi Cheruka bwinobwino bakale kudandaula chisankho sinachitike ndoti even masapota zanga ndiyamba kugwetsa mphayo akandidate athu tikwadalira bakale kudandaula chisankho sinachitike kuti akuti Cheruka azatibera masankho ndeti obviously ma messages ngamela chamapangisa anthu asakatani kuti asakavote chifukwa makani ntimoti bakale kudandaula kuti Cheruka kuti akukonza zona zapangisa kuti ndi ineyo nali kumbuyo kwawo kenaka ndikavote ifa chani vote yanga ndiyobedwa so these are some of the kind of messages amene ndithu kuti chisankho chizakhale cha successful zitengeranso amene adzapikisana nawo pa masankho amenewo amene wandofunikira kwambiri ndi ma key stakeholders amene ayeneranso kuwauza masupporters awo azapasa uthenga wabwino koma osati uthenga wachikayiko chifukwa mwangamba ukayikira panopa ndikuti masupporters anu aja it's either amakagwa mkhaya amangati nkavote sakavote oti amene anena kale kuti zenda moterero so unandifunsa nkhani ya chiyembekezo athu na commission imene ipanga deliver koma kwa kulukulu the key stakeholders ndi amene akapikisana ndi mas otsatira awo chifukwa chinanso kumaliza pa point naso ndina kuti pa nkhani yomweyi kuti tizipanga conduct bwanji ife amene tikupikisana masupporters athu can also be discouraged pa nkhani yoti mwina ukamakhala misonkhano ine msonkhano losomwe ndikupanga omangonyoza amene ndikupikisana nawo amene akhala kulimbikitsa kuti panopa tikhale ndi issue based campaign inedoze komanso malamulo atsopano Timothy muli malamulo onena kuti ngati inu mukupikisana ndi ine nde ineyo ndakunyozani muli ndi ufulu ondipitira kuwalala milandu zomwe ndanena zija nditulutse umboni exactly ndi mulandu ndithu wogwirika kuti utha kundonongera tsogolo langa pandani zoona ndifake mafuna malizo kona kuti ine ndipikisana ndi Steve ndikukhala pa msonkhano pa podium paja ndikungowanyoza Steve Steve aja chakuti obviously ngakhale masupporters anga aja ambo magwa mphaya kuti kudakuluwa anzawo akungowanyoza chifukwa chani kwa amene onse amene wafuna kusati paliso malamulo atsopano amene ndithu ndikanyozawa akhoza kundisumira so in conclusion ndina kuti a process yonse ya masankho apart from kuti ndi make kapena commission yatsopano komanso wina aliyense amene ali stakeholder mu or the whole cycle ya electoral cycle yonse process yonse aina kutenga udindo wake
tikhale anthu onena kuti tikhalenso gawo limodzi omwe tizapangiso masankho amene adzakhala bwino ndi momwe tikuyankhulira ndi momwe timapangira makampeni athu ndi momwe timapangira deliver ma messages athu. Chabwino. Steve, utsiriza motani nkhani ya kumeki? Ayi, chikulu tingonena kuti ndithu apa zinthu zione kuti zili bwino. Ndiye tingokumbutsana kunena kuti tikuti nangasi June uno wapita kale kumapeto. Wapita. We are 15 months away. Imaoneka ngati ndi nthawi yayitali. Nthawi kuti ilipo yochuluka miyezi 15. Ndiyochepa kwambiri. Koma ndiyochepa kwambiri. Pamakamaka anthu andalewa. Ndiye tatiyeni tichite zonena kuti ndithu titipule ndime kuti ikamakafika nthawi imene yochita chisankhoyo zonse zikakhale zili mchimake. Atiuza kuti ayi kampeni yeniyeni window ya kampeni idzatsekulidwe July chaka chamawa koma tudziwa kuti anzathu andale amakhala kuti ndikuti pano pasi pasipa ayambika kale akuthamangathamanga ashadwa akunenedwa aja ali bize pakadali koma chonde nkhani yakuli ikhale imene wanena apa Timothy kunena kuti nkhani isachuluke ya maphukusi fumbatitsana m'manja zimene zachikale tatiyeni tisanje ndi kusanthula bwino lomwe mfundo tapatsa Amalawi nkuwauza kuti ifeyo chimene chikutiyenereza kuti mutisankhe kuti ndithu tikalowe mu office nchiyani kodi kapena iyayi ndachita bwino pa nthawi imene ndili mu office nanga zimene zija ndiziti zogwirika zolozeka nziti tapatse Amalawi aja tigulitse mfundo zija kuti yes ineyo ngati MP wanu kunoko mukhoza kuona kuti pali izi zimene tapindula mukhoza kuona ngati ine kansala ayi kudera kwathu kuno nkhani ya misewu ndi dzalongosoka even ku console olokaya dzikudzanji zili bwino lomwe koma toyena bambo chasankhireni adangoti mfii kusowa anthu nkuyiwalanso kuti muli tili ndi mayi ma representatives ayamba kupezeka cha mu July mwaona kubwera ndithu mmakwalalapo. Chabwino Steve, nkhani yathu yoyamba inali imeneyoyo ndithu kuti bungwe la MEC president wa dziko lino tsopano asankhapo wapampando watsopano amene ndi Justice Annabel Ndalimanja komanso kuli makomishonala ena awiri atsopano a Philip Kambulire amene ndi abusa komanso kuli Dr. Limbikani Kamlongera. Tiwafunire zabwino zonse pamene akugwira ntchito ku MEC tipo makayi kenako tipite ku nkhani yathu yotsatira. Tikulandireni gawo lachiwiri la programu ya Timvetse. Nkhani yathu yachiwiri, World Bank, banki yapa dziko lonse limeneli yathandizanso dziko la Malawi ndi ndalama pafupifupi 35 million US dollars yomwe ndi yoposa 60 billion kwacha. Ndalama zimenezi nthawi zambiri zimapita ku makonsolo omwe kumakhala zitukuko zosiyanasiyana. Tinayankhulapo ndi Abdul Chereni omwe ndi mlembi wakunduna wazachuma nakamba kuti ndalama imene ndi yothandiza kwambiri imathandiza sangakhale nthawi ya mavuto ngati anjala ndi zina zoterozo komanso kuthokoza kuti chidwi cha madona chikunkerankerabe patsogolo kuutsogoleri omwe ukutsogolera dziko lino tsopano 60 billion Malawi kwacha. Timothy Katati wayilandira motani? Iyi ni nkhani imene amachidwa kwambiri ni nkhani yosangalatsa kwambiri wafotokoza kale kuti zikungosonyeza kuti mabungwe amene amatigwira amene timagwira nawo manja ali ndi chikhulupiriro ndi utsogoleri omwe ulipo wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa akadakhala kukhulupirira sibweza kubwera kumapereka ndalama. Ubungwe inayambika nkhani ya ECF kunena kuti IMF kuti ayi Malawi I think they are on the right track tiyenda tsegule ECF kuti pasa ndalama za nkhani pamene paja. World Bank usukuti akaka kuyamba kupereka cost opereka ndalama ulendo ina anapereka was $85 million ulendo akupereka ndalama zosiyana-siyana za project iyo panopaza kwana pafupifupi 70 million US dollars. You can imagine ndia
and the good thing is akupanga target ma council ino ikuzikhala kuti ikhaine ntchito yaikulu kwambiri ku ma council chifukwa ma council amene akhala akufikirika amene akhala akupanga benefit out of this ndalama ndiona kuti ndi ma council amene akuchita bwino now ndi ntchito yaikulu kwambiri ku ma council ine I don't think kuti pakhale council ine yomwe izipeza kuti kubwerera mbuyo pa nkhani ya performance chifukwa tikamati council ndikomwe zinthu zomwe zichitika ku council zimakhala zikupindula amalawi eni okhala ma development so ndalama ngati zizi zikumabwera World Bank kutithandiza it means kuti ma council mwathu muja ndiye kuti ma DC ndi the entire council kulibe zogona ya palibe zifuna azigona they should make sure kuti zinthu zikuchitikadi zona kuti by the end of the day zizibweretsa kusintha pakati pa anthu amabomamo ndiye World Bank kuti pasandama ngati imene ndi chinthu chosangalatsa kuti akutikhulupirira dziko la Malawi kuti mukutsatira mfundo zabwino zomwe cholinga chake mufuna mbweretse kusintha pakati pa anthu I don't like using the word anthu amba simakonda fa palibe munthu amba Malawi ayi wedi imene yoti anthu amba kuti timatanthauza konda maulu akuti ordinary people ayi anthu amba tizingoti Malawi azikapena anthu Amalawi yeti chifukwa pali wedi yoti anthu amba it sounds a bit kangati kuti konyozetsa anyway koma ndizothandiza Amalawi ndiyeno mwachito tine kuti World Bank tiziwapitiriza kuwathokoza chifukwa iwowa atikhulupirira ifati kufika poti bungwe lalikunga timeja kumatikhulupirira ndi ndalama ngati zizi si chinthu chamasewera pali mfundo zabwino zomwe boma la Dr. Chakwera lapanga lonetsa kuti mabungwe aja akhale satisfied kuti no ndalama zomwe tikuperekazi zikathandizadi kuthandiza anthu aku Malawi you can imagine aspect ina omwe ndikhanga ndapanga divert a bit koma ndi aspect ina kuti cholinga makhaso muja muzoneka muzikhazi tikuzoneka we can also talk about aspect ja a president na kuti CDF ikweli ifike pa 200 million it means kuti that amount of money plus ndalama zomwe atipatsa World Bank zonse zikupita ma council now imagine in the next 5 years ndikuti ma council muja mukati muchitika zikuzooneka ziyazona kuti misewu yabwino ma school structure ma school block abwino zipatala zabwino zosiyana ziyati by the end of the day even ukakhala kuli mwina ma disaster ake anthu azitha kufikidwa mwansanga chifukwa chani ma council azikhala kuti ali ndi kuthekera komakhala ndi substantial amount of resources zona kuti they can easily respond pa ma emergencies nde mwachidule ndalama izi zabwino kwambiri ndi zomwe zisonza kuti dziko la Malawi likupita patsogolo so it means kuti first Malawi makamaka ama council let's make sure kuti ndalama zikugwira ntchito yenerera chifukwa pena pake vuto lina lili makhalapo kumakhala ma meeting osatha ma council ma meeting osatha office mulinayo mukapangira kumangu meeting osatha ufusa DC ali meeting director of Chanchani finance ali meeting director of this is something serious ma meeting is kuletsa chifukwa za meeting about ndalama ngati zikabwera kenaka kuti ma planning meeting osatha kupeza ndalama ngati zizi kupeza kuti zingothera mwina ma meeting amene by the end of the day akungowononga nthawi ndi ma resources oti ma resources aja amene azipita pa ground bwanji ma meeting ena zikapangira pa ground tufune timange school iyi apa ma meeting azikachitika kuti osati basi a DC ali kuti alikuwa kuti ali ku meeting director of administration ali kuti alikuwa kuti ali ku meeting akuti kodi mwina okhuza ndi development ali kuti iyayi ndalama izi means kuna kuti zigwire ntchito yothandiza madera athu kuke ndalamazi ndi za Malawi kuma konsoloko ndeno makonsolo akhale pa mpikisalo tinamva kuti makonsolo ena akuchita bwino ndalama zomwe zikabwera chonchi they are always shining that's what we want kuti all the councils in this country zikhale zipanga shine because by the end of the day makhaso akamatukuka anthu akutukuka dziko la Malawi likhaso kutani kuti likutukuka nzoma kufuna mabungwe ngati World Bank izo Steve uyilandira motani nkhani yabwino imene unena kuti $70 million tsopano bambo sindalama yamasewerato ndiye project imene kumabwera ndalama zimenezi chosangalatsa nchokuti nkhani yake ndiyo moyo yonena kuti ndalama zokuti zifike ku consoloko kuti muzichita anuloko nkhani yake makhala imene yokuti merit based kuti kodi inu ngati consolo mukuyendetsa bwanji zinthu zanu ndiye sakani mwezi wapita omwewo sikale timaona tinamva nduna amaboma ang'ono achimwendo banda ndi timu yawo adali kusalima koma kapereka ndithu machita recognize kuti ayi pa consolo onse amene ali mdziko consolo imene yashayina ikukanga kuti yachita bwino zake zikuyenda ndi ma consolo awa kwachita ranki bwinobwino ena mwezi kuti pompaja kuti
zawo zokukhanga zobwerera mbuyo ndiye zimene zozimene Amalawi sakufuna tatiyeni blanta ya rulo atubuke tatiyeni kuphalombe kumeneko anthu aone kusintha kunthalire anthu adziona kuti ayi chitukuko chikuyenda koma zimene zija zidalira makonsolo okhala olongosoka kodi makonsolomo ma structure tili nawo bwino lomwe zilimo zonse zofunikira komanso tipemphe kuti anzathu ku executive iko nakasipa government inokhala executive level kudzabwera kumene kumina kumakhansoloko anzathu akwina konso akamachita release mwina support kapena kuti kaya ndalama zoti zithandizire talenti zichita machawi kumadziwa kuti tikachedwetsa kuno tikachita delay ndekuti pa ground iso zinthu zikhangati zayima so sibwino kuti ayana kabridge kayamba koma kayima kale iyayima classroom ayamba koma ayamba ayimika iyayi tatiyeni timangeze tuma machawi so that anthu azizoti console yathu ili ikuyenda zikumapezeka kuti mwayamba bridge mwalowa nthawi ya mvula bridge jayapita chaka cha mawa mukuyambiranso pomwepo ikudikiranso mvula yapita tikungokhala malo amodzimodzi ndi zimene zija zimene Amalawi atopa nazo afuna kuti yayi tatiyeni anthu mmene onakali timomve kuti goodwill ndi ikubwera yambiri anthu akunena kuti yayi boma tiyeni takukhulupirirani tengani katundu uyu ameneyo tagwirani ntchito nawo ntchitoyo idzionekera pa ground ipo anthu adziona kuti umoyo kufika pena kwina kuti kunja kwanzathu amavulira chipewa mmakonsolo kulibe zokana nobla kodi mukuti unduna wazamalimidwe ayi koma unduna wazamalo unduna wa transport kodi kumayang'ana kwambiri ku top office iya ambira bayang'ana pa ground koma ku console or amene akumaundunaje ndikumapeza kuti akupereka ulemu kumakonsolo decentralization isamene anyamata ino mukupanga zoti mukutishayinitsa kwambiri so tiyeni formula imene tiyipangitse kuti ionekere kuti ayi mzitukuko makonsolomo zilipo anthu akuona kusintha bambo ndakaenda kumudzi kwathu sabata imene yapitayi weekend yapita yomweyi komatu msewu kungochoka pachiteka airport pomwepa kumatenga ngati kufuna lowa msewu ankula bambo kuli kuma kuno ziwenda umene nezisamadero yayi mwina ndingopanga just a quick comment ndimafuna ndemangako yomaliza ndikhulupirira uyiphatikiza ndi quick comment imana kuti mene wanena Steve kuna kuti maiko amene akutukuka kumene amene kuti maiko amene andatukuka kwambiri amalimbikitsa kwambiri the local structures and the local structures zilimbe kwambiri zimatenganso ndi ife anthu mindset ije takatumakambankhani akusintha kaganizidwe kathu chifukwa chani udaba kuti mwina ma resources aja akuchitika makhoso muja but the principal beneficiaries kapena anthu amene tikuyena kuti tipange benefit out of zituzi timakhaso tibe nazo chidwi mapeto ake peza kuti ma structures munapeka chitsanzo kuti bridge mwimanga lero koma ife anthu ngati ma communities ndimakhulupirira kwambiri ngati ma communities ali empowered kwambiri anthu akumudzi akhale empowered they should ask questions kuti construction company mene ya blessings mene kumangira bridge mwatinzenizeni people should be empowered chifukwa ngati anthu azikhala ndi kuthekera kwa mafunso tikhala kuti ndeti dziko lathu likhalira kuti makhoso mnyamukha motukuka ife tizikhaso ma structures amene kumanga lero mwina atha zaka 50 to 100 koma ano timati inu acheruka muli ndi construction company yanu mwina mabwesa matumba 100 asment ndife tomwe amene timamba kwagula matumba aja aya kumanga skulu kwabwera matumba 100 udabwa matumba 100 aja mwina matumba 60 agulisidwa amene agula ndi ndani ife anthu akumudzi pena timanyamula kwasiya kwa mfumu exactly so zikutaniko kwa sizikukhala bwino by the end of the day manena Steve kuna kuti ife as a country tizipeza kuti tizibwera bembuye pamene goodwill ilipo kena kamwina umaloza leadership at executive level singathe umafikira kwa zina zizonse chifukwa kuti madala kwambiri makhaso pomaliza ndipasa isanzo ine nali kudziko lina lake kumanda kwa kuti the council kumene koko kase kungokhala pake mwina pali kachitsotso the way kachitsotso kamene jakatengedwere iwo kumadabwa kuti munse kumona muli clean no crack pena pali ponse amene apanga izizi ndi ma local structures of council samadikira the central government so it means kuti ngati ma council athu atamakhala kuti they are always on top of the game misewu kumakhani misewu yabwino ichona kuti msewu kagumuka ndikukonza bwino kapena pake pasipali bwino ma school structures akunongeka immediately ma council aja ndomabwera ndomakonza tipeza kuti
pa council paja pazikhazi tikuzokhazikika before we look to the central government. Central government it's like an overseer. Koma kuno kuti mawazeni ma council aja tikulekerera ino ndine zinthu zikulakwika tungoziyang'anira chitiko chikubwera ndife amene makhawo yambirira kumakabapo zinthu pamene paja timalowesamo sondale sondale akupanga izisa chipani chathu exactly chitiko chikabwera tiona ngati kukamanyidwa bridge lishayina ndi boma lomwe likulamulira kapena chipani chomwe chikulamulira kukabwera sikulu yabwino hayi ndikuti kumene kuku nkumakhala sorry to say this kumakhala sabotage daladala kuti okay ukuzoneka ngati zinthu sizikuyenda cholinga anthu akaona kuti zinthu sizikuyenda on the local level blame imapita kuti ku central government ndiyeti ndikhale anthu ona kuti poyambirira ifeyo mamidzi muja tizikhala patsogolo zitiko zabwera izi tamba kuti kwabwera ndrama let's hold anthu aku council aja accountable a DCI kwabwera ndrama yakuti akuti tinamva kuti ku GCD timaina kuti mangidwe chipatala timaina kumangidwe school timaina kumangidwe mlatho zikuyenda bwanji construction company mwati pasite kuidabwa kuna bwera anatsitsa matumba 1000 ya cement koma tudabwa kuti matumba cement amene agwisidwa ntchito apapa mwina ndi 200 oka 800 apita kuti ife ngati anthu tingamakhale at the forefront ndi kumapanga demand answers tipeza kuti Malawi itukuka 200 million ya ma MP ja ikugwira mbali nayi izi ndama zokubwa za World Bank zikugwira mbali nayi just imagine in the next 10 to 20 years tuli ma council atazakha utukuka chabwino Timothy Steve wewe yankhule mina 30 seconds basi ile kwa kuno kumene kungona kuti ndalama zabwera chili kwanu chili kwa inu tsopano ma council kuti muchita nazo motani tisapezeke ndi ma excuse ochuka ayi kapena pake pa mena ndina kuti kaya palipoperewera ma structures nthawi ndimeneyo tiye ndichite few ma structures amene aja so that anthu kumadirako adziyamika kuti ayi koma tili ndi council ayi koma tili ndi representation zinthu zikuyenda sitikuyenda mpaka na 20 kilometers 30 kilometers kuti kapite ku chipatala chabwera pakhomo ndithu ndathokoza kwambiri Steve dakalira kuti unabwera mu program imeneyi thokozenso Timothy Kateta chifukwa cha nthawi yako zikomo kwambiri tikatere tatsiriza program yathu ya Timvetse ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera pa MPC television komanso kumvera pa MPC radio 1 osayiwala ma community radio stations omwe munakwanitsa kupereka kwa omvera program imeneyi dzina langa Blessings Chileuka mwakoma nonse.